Nyan ban kejadian. Nyan ban kejadian ka. Nyoe jalur perhubungan antara Darussalam ke SP7. Di SP7 na sikula saboh SD 14 di Bukit Makarti. Nyoe para ibu-ibu guru yang mungkin untuk sementara jinoe off, tidak bisa melakukan aktivitas pembelajaran berhubung karena jembatan yang harus dilalui ka putôh nyoe lé keadaan. Nyang keu nyan untuk sementara. Putôh lé. Eh, Bu Fina. Hai, meunan ureueng inan watèe. Ini tempat piknik ah. Oh, berarti nyan baru peuleupah lah nyan. Ha. Nyoe peureté ibu-ibu nyang mengajar bak sikula SD 14. Nyoe ka leupah lé. Nyan tutoe. Tolong perhatikan, peugah. Ha, tolong beubagah neupeugah ju tutoe. Sayang dan umi. Nyoe ka aneuk miet mantong masyarakat nyoe hanjeuet. Putôh. Ha, video. Hai tumpang teungoh nyan ka. Hai mé tumpang nyan maka dipatah nyoe. Terus satu roh ni jak, ah. Ju, bèk peugah haba dah teuh, beuna ata laén bacut. Nyan ban sikula kamoe, guys. Guys. Nara jak lé. Ka selamat malam. Nara jak lé. Meunoe peugah. Bati na hat uroe, kamoe jak na tuwah harong krueng nyoe keudeh. Kan meunan. Jalur laén. Ka beutôi empat nabot. Honda peudong inoe. Bèk, na peue jalur laén. Teungoh keuneuk peugah jalur saboh sagai, peugah jalur laén lé jih. Tren lé, tren nyoe tren jih. Kali nyoe video nyoe. Ka peugah baju. Nyan dum perjuangan, tapi nyan ban perjuangan kamoe, Bapak pemerintah. Tulông peugah bagah-bagah tutoe sayang masyarakat ni. Kan masyarakat ni udah mantong anjir kamoe jak keudeh jak peurunoe. Nyoe peudroe-droe sayang teupat dendeng inan. Nyang teuboh lom terpencil han meurumpok nyoe tarong. Nyan ban aduh. Awak nyan ka payah pindah kantô keunoe. Ya.